eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma. Puhub edelaja lääne tuul 4-8, puhanguti kuni 12 meetrit sekundis ja soojakraadid jäävad 1 ja 3 plus kraadi vahele. Homme päeval on ilm pilves, võib sadada vähest vihma. Puhub valdavalt lõunakaare tuul 2-7 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb plus 1 ja plus 3 kraadi vahele. Reede öösel on ilm pilves, võib veidi vihma ja lörtsi sadada. Puhub põhjakaare tuul 3-7, hommikul kirde tuul puhanguti 10 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb miinus 1 ja plus 1 kraadi vahele. Reedel on ilm pilves, vahete vahel sajab lörtsi. Puhub põhja ja kirde tuul 6-10, puhanguti 14 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb 0 ja plus 1 kraadi vahele. Laupäeva öösel on pilves ilm ja sajab enamasti lund. Puhub põhja ja kirde tuul 4-9, ööhakul puhanguti 14 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb 0 ja miinus 2 kraadi vahele. Laupäeval on ilm pilves, võib sadada kerget lund. Tuul pöördub läänekaarde puhudes 2-7 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb 0 ja miinus 2 kraadi vahele.